Hitam teman-teman jika mai ingat bawang tuh jangan lupa teman dan teman-teman. Aku mau ambil jeruk nih di kebun untuk batuk aku nih. Batuk aku belum sembuh-sembuh. Jeruk manfaatnya untuk batuk aku nih biar nggak sakit tenggorokan. Yuk ikutin aku teman-teman. Let's go. Jeruknya yang mana? Tadi kan dia diambil sama mama. Dia sama mama. Ini videonya. Ini anak videonya. Oh, jeruk yang itu tuh. Itu. Emang udah matang yang itu? Yang di sana kah? Hati. Wow, kok jeruknya begitu ya? Iya. Banyak ya jeruknya. Jeruk apa nih? Aku mau ambil baunya. Ambil dulu ya. Kok udah kita ambil baunya yang Nggak bisa. apa papa ambil? Oh, yang sana tuh. Karena aku Oh, duri. saya ambil. Dari sini kamu. Au, kadit. Hmm. Ini coba tarik, bisa tidak? Jeruknya Udah tidak. turun lagi. Yang Turun lagi ya, terus turun. Ya. Nah, ini ada diambil. ini turun. Aduh, aku kata-kata, oi. Berdiri. Yang satunya ambilnya. Nah, yang itu. Tarik. Putar terus. Putar, tarik. Putar lagi. Putar terus. Ada kita. Bisa dong, coba. Sabar. Papa dua. Dapat 2 ya. Oke. Ayo. Let's go. Ayo ayam. Huh? Ayo kayo ayam. Telur ayam mah lagi ngerem ayamnya. Gimana dong? Yang hitam aja, yang hitam dia kan nggak bakal ya tuh yang hitam itu. Ayo. Ambil kayak. Kan kamu mau bikin obat pakai kecap itu jeruknya. Ambil kayak ayam. Ada. Terima kasih.